My name is Jonna, and I live in the north of วิดีโอ Sweden. นี้สำรวจสภาพแสงและความมืดที่รุนแรงในภาคเหนือของสวีเดน โดยเปรียบเทียบระหว่างปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืนในช่วงฤดูร้อนกับปรากฏการณ์คืนขั้วโลกในช่วงฤดูหนาว แสงและความมืดในสวีเดนตอนเหนือ Sweden is a country with a lot of light. And it's also a country with a lot of darkness. It all depends on what season it is. Just like many other countries in the northern hemisphere, there is a strong contrast in the light conditions between summer and winter. In the winter, it's dark almost all the time. And in the summer, it's light all the time. During the summer, in the very north of Sweden, the sun never sets between the end of May until the middle of July. So you can see the sun 24 hours a day, and that is called the midnight sun. ในทางกลับกันในช่วงฤดูหนาวพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเป็นเวลาประมาณ1 เดือนซึ่งนำไปสู่ปรากฏการณ์คืนขั้วโลกซึ่งมีลักษณะเป็นความมืดที่ยาวนาน For a couple of weeks, the sun never rises above the horizon, which means that there is no sunlight for about a month, and that is called the polar night. These extreme contrasts in light is caused by the rotation of the earth in relation to the position of the sun, and the further north you go, the bigger the contrast. I live in the middle north of Sweden, and if I'm lucky and it's a clear sky, I can see the sun above the treetops for about an hour during the darkest time of the year. It's the middle of the day, and this is how high the sun goes up now. It's just a little bit over the horizon, or over the trees. But winters like this one, when it's been cloudy every day, I actually didn't see a glimpse of the sun for over a month. But just a few days ago, now in the beginning of January, I got to feel the sun on my face again. This is the first glimpse of the sun that we see in over a month. Do you see this? And that feeling when you begin to feel the sunlight again in January is always overwhelming. It's like seeing the sun for the first time in your life. Even if it can be hard sometimes with these kinds of light conditions, I really love it and I would never want to change it. I think the light is never as beautiful as it is during these most extreme times of the year. When it's summer, I usually change my rhythm and stay up all nights and then sleep in the forenoon instead. The light is so beautiful in the middle of the night, and as a filmmaker and photographer, it's like a dream to be out and capture the beauty of the bright nights of June. And then in the winter, even if we don't get so much sunlight, we at least get a few hours of twilight during the day. And that light is the most beautiful kind of daylight that I know. It's like experiencing a long sunrise without a sun. ความงามที่แตกต่างแม้จะมีความท้าทายแต่จอห์นน่าผู้สร้างวิดีโอพบความงามในสภาพที่รุนแรงเหล่านี้แสงสนธยาที่นุ่มนวลและสีชมพูในฤดูหนาวถูกบรรยายว่าเป็นพระอาทิตย์ขึ้นที่ยาวนานโดยไม่มีพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ And that is beyond beautiful. Around 3 in the day, it's already getting dark, and it makes the evenings feel never-ending. But the darkness makes us see what is never visible in the light. Because actually, we do get sunlight from thousands of suns far, far away.
I live in a place where there's no light pollution and the night sky is breathtaking. And for me, that is one of the reasons that I really love the winter here. And now and then, the sun sends us a greeting in the darkness. Particles from storms on the surface of the sun comes traveling towards the earth, colliding with our magnetic field and creating the aurora ท้องฟ้ายามค่ำคืน the northern lights การไม่มีมลภาวะ that ทาง dance แส in the ง sky. ในภาคเหนือทำให้เห็นท้องฟ้ายามค่ำคืน I can never ที่ find the น่า right ทึ่ง words to describe ซึ่งเต็ม how ไป much ด้วย I ดวง love to ดาว stand และแสง under เหนือ the northern ออโร lights รา on a บอเร cold ลิส and dark winter night. I can take the darkness any day as long as I get to see the stars and the northern lights. It makes it all worth it. But even though there is so much beauty ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ทำให้ฤดูหนาวที่มืดมิดและยาวนาน I would คุ้มค่า lie if I said that it's always easy to live and adapt to them, because it's not. Well, the summer is easy. I don't think you can have too much light. The only thing that people often ask me is if it's harder to sleep when it's light. ความท้าทายและการปรับตัว And for me personally, ปัญหาใน if I ฤดู wanna หนาว sleep during the การขาด night, แสงแดดใน I ฤ have ดู no หนาว problem. อาจทำให้เกิดความ And เห for นื่อย those ล้า who และ do พลังงาน think ต่ it's a problem, ำ it's จอห์นน่า easily เล่าว่า fixed with some เธอ food รู้ and สึกอยากจะนอนหลับ darkness. ในความมืด และมักจะสับสนเกี่ยวกับช่วงเวลาของวัน But the winter and the darkness is definitely much more challenging, and I can only speak from my own experience now. The lack of sunlight makes me more tired, and during the darkest and coldest months, between November and March, I sometimes struggle to keep the energy up. It's harder to get up in the morning when it's dark outside. Our body naturally want to wake up with the sun. And in the afternoon, I often get confused with the time, since the darkness makes it feel like it's much แสงสว่างที่ later than จำกัด it ยังเป็น actually ความ is. ท้าทายสำหรับ And การ the ทำงาน lack of ของเธอ daylight makes ใน me ฐานะ struggle ช่าง more ภาพ as a filmmaker, since I only have 1 hour of good light to film in a day, compared to the 24-hour of good light in the summer. So the darkness combined with the cold make things a bit more challenging, and I know I'm not the only one struggling to keep up the energy during this time of the year. But of course, there's many things you can do to make the winters a little easier. I want to mention a few things that helps me adapt better to the lack of sunlight. For me personally, I think that the tiredness that I feel in the winter is the hardest part. The energy level is so low sometimes, and the cure to that is not always to sleep more. It can actually be to do the opposite. So I try my best to keep being active and moving my body as much as I can, and get as much daylight as possible. การปรับตัวกับความมืด เพื่อรับมือกับความมืดในฤดูหนาว จอห์นน่าแนะนำหลายวิธีทำกิจกรรมอยู่เสมอ การทำกิจกรรมทางกายเช่นการเดินนานๆ การเดินป่าด้วยรองเท้าหิมะ และการสกีช่วยเพิ่มพลังงาน I also love to take ice baths. It's something I started doing a few years ago, combined with breathing exercises using the Wim Hof method, and it has become my favorite way of boosting myself with new energy when I need it the most. การบำบัดด้วยความเย็น การแช่น้ำแข็ง และการฝึกฝน Wim Hof Method ถือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ ทำให้มีพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก Believe it or not, but cold swims and cold showers has many good health benefits. It's not for everyone, of course, and it's important to get knowledge before trying an ice bath if you have never done it before. But for me, it has been a great source of energy and joy during the winter time. So, I really feel a big difference in my energy levels in the winter when I move my body in some way. It doesn't need to be a full workout, but just something, a little every day that makes you feel alive. When we can't get enough energy from the sun, I think it's even more important to make sure that we get enough energy and nutrition from our food. Nature has so much to give us in the summer that we can harvest and save for the winter when we need it the most.
Here in the north, we have plenty of berries in the forest, so I like to pick tons of blueberries and lingonberries and put in the freezer so that we can eat berries and drink juice from berries every single day during the whole winter. โภชนาการการบริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารเช่นเบอร์รี่และชาสมุนไพรที่เก็บเกี่ยวในฤดูร้อนช่วยรักษาระดับพลังงานเธอยังทานวิตามินดีเสริมเพื่อชดเชยการขาดแสงแดด I also like to pick different herbs that are good for our health and dry them to make my own tea for the winter. One of my favorite teas to drink when it's cold and dark outside is simply made out of birch leaves. I pick them just as they begin to bloom in the spring, while they are still small and light green. And the tea smells and tastes just like how it smells like in the spring. And in the middle of the winter, I think it feels so comforting to have a piece of the spring to remind you of the wonderful time to come when everything is blooming and the birds are singing again. And of course, I also take vitamin D supplements since we don't get anything from the sun in many months. Even though that would never replace the sun, I believe it can help a little bit. The list of things you can do to handle the darkness is endless. These were just to mention a few, but I think that the most important thing of all is to accept and adapt to the cycles of nature. I definitely feel a big difference in the energy during summer and winter, both in nature and in myself, and that doesn't mean that it's right or wrong, it's just different. I think the winter and the darkness can cause a lot of unnecessary suffering when we are trying to force ourselves to feel the same as we do in the summer. It's okay to feel tired. It's okay to feel lack of inspiration. And it's okay to need more sleep and to let things slow down. A flower would never force itself to bloom in the cold winter. So why would we? This way of thinking changed my way of dealing with the different seasons. I love the winters just as much as I love the summers. They both have their own การยอมรับวัฏจักรของธรรมชาติการยอมรับสิ่งที่สำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตในสภาพที่รุนแรงเหล่านี้คือการยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับวัฏจักรของธรรมชาติจอห์นน่าเน้นว่าการรู้สึกเหนื่อยและมีแรงบันดาลใจน้อยลงในฤดูหนาวเป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับดอกไม้ที่ไม่พยายามจะบานในอากาศที่หนาวเย็นการหาสมดุลด้วยการยอมรับฤดูกาลที่แตกต่างกันจอห์นน่าพบสมดุลที่สวยงามในชีวิตของเธอแสงและฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเป็นแหล่งแรงบันดาลใจที่ดีทำให้แต่ละวันรู้สึกใหม่และไม่เหมือนใคร And that you can see and feel how the light changes a little bit for every single day that goes by. The beautiful balance of light and darkness is my greatest source of inspiration, and it makes every day feel new and different.วิดีโอสรุปโดยการย้ำถึงความงามและแรงบันดาลใจที่พบในความแตกต่างที่น่าทึ่งของแสงและความมืดในภาคเหนือของสวีเดนโดยเน้นว่าสภาพที่รุนแรงเหล่านี้กำหนดชีวิตในภูมิภาคอย่างไร